Tere hommikust ja väga suur rõõm näha sedavõrd rohkearvulist publikut tänasel konverentsil, et tulin ülevalt alla ja ustast läbi, siis mõtlesin, et oi, mis siin täna toimub, et kas siis on mitu üritust, aga näed, ainult üks üritus on. Ja väga hea meel ka näha palju tuttavaid nägusid siin saalis, et ma siiralt tänan teid kõiki. Ma arvan, et teie kõikide panus on see, mis meid tänaseks on siia konverentsile toonud ja ka selle maapõue nädala läbiviimist toetanud. Et ma usun, et see ütleme, esimene maapõue nädal võiks saada traditsiooniks ja kindlasti selline ühiskonna harimine maavarade ja maapõue teemade osas on väga-väga tänuväärne, nii et tänud teile kõikidele. Aga kui see avasõnade juurde tulla ja paar mõtet siit edasi anda, mis ei ole võib-olla ülemäära originaalsed, aga tark on kopeerida, kui on kopeerimist väärivaid mõtteid, siis on öeldud niimoodi, et riik on täpselt nii rikas, kui hästi ta oma ressursse tunneb, ja neid ka kasutab. Ja ma arvan, et selles ütluses on väga-väga palju tõtt. Ja selles ütluses on ka palju sellist kurbloolisust, mida tegelikkuses mulle tundub, et Eestis on siin pea 2 aastakümne vältel ühtkümmeteist kaotatud. Ja mis puudutab Eestit, siis ma arvan, et meie ühiskond on kuidagi mitte väga unikaalne. Me oleme täpselt samamoodi siin tegutsemas nagu muus maailmas ja ei ole ei Eestis ega ka muus maailmas kuidagi see maavarade temaatika või maavarade kaevandamise temaatika populaarne. Inimesed ei saa aru, mis asi on kõik need videoklipid, mida me siin alguses nägime ja mida Urmas ka ütles, tegelikult näitab seda, et väga palju on sellist loov või soov mõtlemist ja tegelikkuses ei teata, mis toimub. Ja sealt on ka tulnud igasugused toredad akronüümid, kõige võib-olla selline rohkem kasutatud on NIMBY, eks siis, et ära ehita midagi minu taha ja lähedale. Ja see käib ka väga hästi tegelikult kõik võimalike kaevanduste ja maavarade kohta. Neid akronüüme on kusjuures päris palju, nii et kes viitsib Wikipedia lahti lüüa, siis ta leiab sealt neid väga erinevaid ja üks naljakam kui teine, kuni banaana ja cavemanini välja. Et ma ei hakka neid kõiki siin lahti seletama. Aga iseenesest ei ole selles midagi halba. See, et meie kogukonnad, meie inimesed pööravad sellele teemale tähelepanu, näitab lihtsalt, ma arvan, meie ühiskonna niisugust head arengutaset. Ja ei olegi mõistlik see, et riik või riigile kuuluvad asutused või riigi poolt antud õigus sõidaks kogukondade või inimeste tahtest üle. Ehk siis tuleb selgitada ja loomulikult see, et inimestel on mure siis oma elukeskkonna pärast, selle pärast, mis toimub nende lähedal, on täiesti iseenesest mõistetav. Ja loomulikult maavara kaevandamine ja töötlemine on kindlasti sellised tegevusalad, mis on nii visuaalselt kui ka erinevate muude häiringute tõttu kindlasti vägagi nähtavad, vägagi tuntavad. Teisest küljest jällegi selline harituse teema, et tihti peale ei saada aru, et kõik see, mis meie ümber toimub, ongi tegelikult pärinev loodusressurssidest ja suur osa sellest maavaradest. Et tihti peale ei suudeta ennast
või oma siis tarbimisharjumusi sellega kuidagipidi seostada. Ja noh, kõige lihtsam näide, kui jätta kõik võimalikud muud maavarad kõrvale, on tegelikult ju energeetilised maavarad, mis moodustavad 80% üleüldse kogu sellest väljatavast massist, mida kasutusele võetakse, ja energiat tänapäevases maailmas on vaja, keegi tõenäoliselt ei kujutaks ka ilma selleta elamist kuidagipidi ette. Ma loen praegu ühte raamatut, mille ütleme, läbiv sõnum oli see, et alati leitakse uus ressurss, kui ressurssidest hakkab puudu jääma. Ja sellel tuginides võiks öelda, et väide, et loodusressursid või maavarad on otsakorral, on oma olemuselt tegelikult vale. Tõenäoliselt otsakorral võivad olla ühed või teised loodusressursid, mis on uuritud ja mida teatakse, et kuskil on. Samas neid, mida ei ole uuritud, mida ei ole kaardistatud, on tegelikult need ressursid, mida me saame tulevikus hakata kasutusel võtma. Ja sellele tuginedes võiks öelda seda, et just uurimine, maavarade uurimine ja maavarade siis avastamine, nende taaskasutamine on tõenäoliselt need märksõnad, mis peaksid meid nii Eesti ühiskonnana kui ka muudes maades kõnetama. Aga loomulikult see ei ole lihtne, et uurimine tänapäeval on muutunud palju raskemaks. Noh, ei ole võimalik lihtsalt näiteks riiklikult otsustada, et me läheme ja uurime ühte või teist asja. Kõik see käib läbi üsnagi komplekse ja interdistsiplinaarse tegevuse. Hästi palju on tulnud sisse keskkonnateemasid. Nii et ka ühiskonna areng selles mõttes, ma arvan, on tinginud selle, et me peame maavarade kaardistamise uurimise ja hiljem ka nende kasutusele võtmise puhul ikkagi väga palju selgitama, väga palju kaasnevaid tegevusi sellega ellu viima. Eesti jaoks, ma arvan, oli 2017 aasta suvi, 6. juuni täpsemalt, võib-olla selliseks uueks hingamisalguseks, kui Riigikogu poole pealt siis kiideti heaks maapõhe poliitika põhialused aastani 2050. Ja olles ka selles protsessis sees olnud, siis peab ütlema, et see algus oli suhteliselt rabe, aga mida aeg edasi, siis seda paremaks tegelikult see omavaheline arusaamine, et mida me tegelikult tahame tulevikus teha, muutus. Ja see on toonud meid suure tõenäosusega täna siia sellele konverentsile. See on olnud alguspunktiks selleks, et meil on olemas riigile kuuluv asutus Eesti Geoloogiateenistus, kelle põhitegevuseks ongi kaardistamise uurimise läbi viimine. Nii et ma arvan, et selline hea algus paari aasta tagant on meil olemas. Nüüd on lihtsalt meie kõikide ülesanne see, et tõepoolest teha ennast ühiskonnas nähtavaks, arutada teemad läbi, teadmuspõhiselt selgitada välja, mis meil maapõues on, kuidas neil võiks kasutusele võtta ja siis ka tegelikult jõuda ühel hetkel selle kohani, kus me saaksime siis erinevate ühiskonnagruppidega läbi arutada, millisel viisil ja kas me ühte või teist maavara, tuleviku maavara siis kasutusele võtame või ei võta. Nii et ma arvan, et kõik võimalused on ju tegelikult siin lahti. Nii et ma ei hakka väga pikka juttu siit rääkima, annaks sõna sisulistele ettekannetele, aga soovin omalt poolt teile kõikidele hästi-hästi sisukad konverentsidena. Ja nagu öeldud, ma arvan, et see väärib järgmisel aastal kordamist, et tähelepanu on olnud väga, väga hea. Aitäh teile!